ngasi pairing taraga nithoi pali matung di taraga humdoi ni palani ngasi tang kuntra thama lisingani kunga taru ing irai numit asigi oiba rasiful miyam da paudam jari ahamada lokachaba mes rasigi ful laibak phabata natana wakhal thokpa amadi thona phudokpa ngamjaba numini ningan nadrabadi akhanaba thorum su ningthina pangani laisa pakhangi oina ningba thungani thoni polam lei angauba bris rasik fal imung manung wa tanaba kanagani matang charabadi thona phudokka phagani amade yenaba yabasu kokchagani wanom thonom kanagani lecha pakhangi oina ningba mapadi charoi thoni polam lei angauba sangom mithun rasik fal nasang naran sakot naba hona horo anauba thorum da kumang sauksin gani hanthaba loina rabadi phataba thabakta thawai yaugani lecha pakhingi oina ningba thungani thoni polam lei higo karkara sigfal puning phathaba amadi nolungna chachabana khwaidagi saphagadaba numini nakha thabagi wata dabana phagani amadi arang arak siksillu lecha pakhangi oina matam hawon ko thoni polam lei angauba seng singara sigfal maithiba leiroidaba numini matam manghandana aningba aphaba thabak sing panghauro arang ara loksinba matang yamna sagani lecha pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam lei angauba kanyara sigfan mi pairamba koksaduna nathak thongbana salani hakchang su khingani anauba thorum panghauro apha pungi thabaktadi pharoi lecha pakhangi oina laibak kharadi pharani thoni polam lei higo tulara sigfal miyamna yagadaba thabak pangba natana atai pambai irai leiroi hakchang di khingani aphaba loksing phangjagani huran manadi tathi lecha pakhangi oina nungsibana chali thoni polam lei higo brisira sigfal hena sa chawbadi matang charoi adubu miyamna chanbi sading hanthaba ngamjaba amadi ningan nadabana aphaba mapham kanbadi ngamgani lecha pakhangi oina nungsibana chali thoni polam lei angauba sangom dhanura sigfal ningba thungani singnaba thado anauba asaga loinana pangba thorum sing mahei yangani ngakpa ngamloidaba wadi ngangdabana phai lecha pakhangi oina mai paksagani thoni polam lei asingba kismis apigani lei asangba kismis mathangda lokhachaba makara sigfal ningjaba thungani misang su yamna leigani apha apunabadi koksagani nasak naran sakotnabagi maram lakani mahu chawbanadi tathi lecha pakhangi oina ningba thungani thoni polam lei higo kumbara sigfal naitom thau pangbada kana pham khangloi wajau nganglaga mahu chawbani hena tathi rakani khu selu nolukpa ingthabana bafagani lecha pakhangi oina matam loba phai thoni polam lei angauba seng aroi boina lokhachaba minara sigfal nakha thabagi maramdagi marup kainaba yaba phingbana mangjaba numini yengnabadi laksin gani amadi parki loksing yamna lei lecha pakhangi oina ningmana ama oigani thoni polam lei angauba thoni polam sing asi isana ningjaba laida soidana baki katpiyu soidana mahai phangjagani matang asida loijare mayamda pijaba ngasigi oibara sifal punokpu amuka hana khurumjari